Ida kangchu susu kali. Lapen alangroi lahenlo yo. Okay. Luchinangso aroi. Non labangso alangroi alongsi hydel power pump project daksi nangsemarpo. Adani lo ke? Oh, Adani lo, power sector mati lake, Adani lo straight lo lake. Jong e chepatu sita lake kali pu sita lake Adani lo, power aphan ke Adani atumsi invest bomlo India along ke. Lasi non kecheplangji abangke dak kedo arat rong 22 pu bo. Oh, rong 11. Rong 11 arat atum dak ko-an aningkan pen ne dak kedo pen latum biri biphlung kadokave tame dak alanglitum chepangcholo, chepachanlo. Lapensi labangso project van pensi latum aphan eviction po, dak pen displace po. Lake itum chedondunde pusi rong asor ke decision en-etlo. Lasi nelitum tame alanglitum aphan labangso kachesong along ardi nangpidunji aphansi nelitum vanglo. Athema labangso power project kevan pen rong asor ali kelongji ke nelitum theklongle. Lapen even council ta thang ali kelongdunji ave la. Power department abang ha state along ponpo lapen privatize APDCL or APGCL atum si bang cheraiji. Lasi labangso along ke itum thang ali kelongdun avedetji. Lasi rat atum abangke non dak tovar ave kechelar aphan motorcycle anta vekno. Sitame rat atum dobomlo. Je arnisi council atum vang pen tovar haihui nangsemarji mene pusi chonghong bomlo. Ningkan 30, 50 ta chonghong. 75 years. Oh, 75 years ta chonghonglo, chonghong bom ta pini arni anta dak ke tovar ke council pen ke nangleledet-lo. CM ta nang-arlukrak ta haihedet-lo, vang ta haihedet-lo. MP anta lo. MP ta vang haihedet-lo. MLA atum anta. Polling station anta pavedet-lo dak ke. Non nelitum hangpi bomlo. Long along non polling station ta dak alanglitum vote jok longpo. Kali tangte latum kilometer 20 ha thoi si vote ta kejok damnang. Lasi lasonsi ilitum aphan keklem. Non ladak project vangpo to. Latum aphan displace po, latum aphan nalo ketoi thuji ke. Ha tovar ave muchot athai. Ha school ave muchot athai, ha polling station ta ave muchot athai, angton lo kave athai. Lasi lahai along ke itum rat aphan kachenek abangke ington melo. Lapen ladak la rong 11 arat atum aphan nelitum alangtum kachesong along nelitum cherapdunji. Lapen det longri kacherai along nelitum compromise me. Lam.